بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Yer nou finn trouve ke salat, se enn lobligasion ki Allah subhanahu wa ta'ala finn inpoze lor bann mizilman. Tou mizilman, misie, madam e bann zanfan ki finn atenn laz piberte. Alor, espesialman pou bann madam, Allah subhanahu wa ta'ala finn anlev sa lobligasion lor zot dan enn sertenn zour dan bann mwa. Bann madam, dan zot period, pena salat, sa nou tou kone, me li selman enn rapel. Savedir, salat li obligatwar lor bann misie, bann madam, ensi ki bann zanfan ki finn atenn laz de la piberte, sof ke bann madam ki dan zot period, alor pandan sa period la, ena madam ki gagn period pandan enn zour, ena de zour, ena trwa zour, ena ziska set zour, ena mem ziska 10 zour. Alor donk, dan sa bann ka la, enn madam pena salat. E deziem kiksoz ki nou bizin konpran, frer an Islam, wi. Alor, salat, li tre inportan, me la, san ki nou, vedir, pe pwint ledwa a enn dimoun, deziem dimoun oubien trwaziem dimoun, nou tou inn asize la. Ena dimoun inn leve, inn ale akoz sertenn rezon valab. Ena dimoun inn ale parski li krwar li kone alor ki li enn jahil. Sa se enn ahmaq. Enn ahmaq, se enn inbesil ki krwar li kone alor ki li pa konn nanye. Le problem se kwa? Konsernan gravite salat. Gravite salat. Laplipar dimoun pa konn gravite salat. Kifer zot pa konn gravite salat? Parski zot bann ahmaq. Parski kan pe explik lobligasion salat e so konsekans e so danze, li pa la li, parski li konn tou li. Li lev so lekor, inn ale li. Inn ale li. Li pa konpran nanye li. Parski li fini aprann li. Li fini aprann, li kone, li konn tou kiksoz. Me lalwa la, li res lalwa. Lalwa salat, li res lalwa salat. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, salat, li reprezant parey kouma latet dan lekor. Eski ou pran enn imin, ou met li la, ou tir so latet, eski lekor la li tini? Li pa tini. Bann sahaba, dan lepok Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, zot pa ti trouv nanye ki tienn dimoun andeor Lislam. Zot pa ti trouv nanye dan bann aksion ki tienn dimoun andeor Lislam, eksepte selwi ki pa fer namaz. Savedir, bann oulama finn pran sa bann referans, e sirtou bann hadis kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "العهد الذي بيننا وبينهم الصلاة." Le kontra ki diferansie nou ant enn mizilman e enn kafir, enn moushrik, as-salat, laplikasion de la salat. "فمن تركها فقد كفر." Selwi ki kit salat, li finn komet mekreans. Li finn komet, vedir koufr. Li finn sorti andeor Lislam, dan sertenn interpretasion. Alor donk, sa hadis la, plis sa hadis ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, salat, li parey kouma li dan pozision latet dan lekor, e bann sahaba pa ti konsider, vedir, nanye dan bann aksion ki tir dimoun andeor Lislam eksepte salat. Dan Sourat Tawba, Allah subhanahu wa ta'ala finn met sa kondision ki lamitie ant dimoun. Parski enn mizilman, li pena lamitie ek enn kafir. Pou ki enn dimoun, zot vinn dan enn relasion, vedir bazan lor lamitie, fodre ena salat. "فإن تابوا وأقاموا الصلاة." Si zot repantir depi shirk, answit zot fer salat, "فإخوانكم في الدين", lerla ki zot frer an Islam. Alor, bann oulama finn etidie sa bann hadis, sakenn finn amenn, dan sa kat imam, sakenn inn amenn zot prop konklizion. Ena finn pran sa bann hadis, ena lezot hadis osi ki mwin, vedir alarman, ki mwin grav. Li pa donn nou linpresion ki vedir sa kalite grav la. Parski, par exanp, hadith Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ki le zour di Qiyama, kan enn dimoun pou vini, Allah subhanahu wa ta'ala pou fer evalie so salat. Alor, si ena mankman dan so salat, Allah subhanahu wa ta'ala pou dir, vedir, si li anvi, li pardonn li, si li anvi, li pini li. Ena bann hadis parey osi. E osi verse Koran kot Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih." Allah, li pa, vedir, li pa pardonn shirk, asosiasion ki dimoun fer avek li, "wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha." Me li pardonn tou apar sa. Alor, ena bann verse Koran, ena bann hadis ki donn linpresion ki salat, malgre ki tou bann referans konfirme ki li grav pou deles salat, pou neglizan dan salat, me ena bann hadis ki montre nou ki non, kan enn dimoun pa fer salat, li pa vinn kafir. Me ena bann lezot hadis ki indik lekontrer, ki selwi ki neglizan dan salat, li vinn enn kafir. Pou set rezon ke sa kat imam finn diverze dapre interpretasion tou sa bann referans ki, dan so laparans, li paret kontradiktwar. Me selman nou get, vedir, sakenn zot lopinion lor la, pou nou trouve ke mem ki enn dimoun, li kapav pa sorti andeor Lislam, me li res touzour ke li konsidere kom enn kriminel, li pa konsidere kom enn dimoun normal, enn mizilman, vedir, ki normal, li konsidere kom enn kriminel. Imam Abu Hanifa, rahmatullahi alayh, li dir ke selwi ki deles salat, li kondane amor, li anprizone amor, vedir avi plito, li anprizone avi. Savedir ke dan Leta Islamik, si sa Leta la li dirize par mazhab Hanafi, kouma enn dimoun pa fer salat, konsey li, biensir, rapel li alord, si li montre ki li pa interese, li, vedir, kondane avi, li res dan prizon avi, parey kouma azordi nou ena bann kriminel ki fer bann ofans tre grav, ki li kondane a la perpetwite. Li finn touy enn dimoun, li finn fer bann kiksoz grav, lerla li kondane dan sa fason la, dan Islam, enn dimoun ki pa fer namaz. Savedir, ena boukou la. Si nou ti trouv nou dan Leta Islamik, ena boukou pa ti sipoze la lib pe marse. Zot ti sipoze kom bann kriminel ki dan prizon, vedir a la perpetwite pou toultan. Par kont, Imam Malik, Imam Shafi'i, rahmatullahi alayh, dir sa bann mizilman la, zot wi, zot mizilman, me selman bizin koup zot likou. Bizin pran zot, met lor enn biyo, sot zot likou. Zot napa gagn drwa viv. Parey kouma enn mizilman marye, li fer zina, bizin lapid li. Alor, parey kouma enn omoseksiel, bizin pran li depi lor enn montagn, pous li, ziska li tonbe, li mor. Parey koumsa mem, kan enn dimoun pa fer salat, bizin touy li, li pa gagn drwa viv lor later. Sa se lopinion de Imam Malik e Imam Shafi'i. Lopinion de pli sever, se lopinion de Imam Ahmad bin Hanbal. Imam Ahmad bin Hanbal dir, selwi ki pa fer namaz, la osi, ant bann savan de sa mazhab la, ena de lopinion, li diviz an de. Ena ki mwin sever dan sa lopinion la, dir, selwi ki pa fer salat, vedir konpletman, li pa fer namaz ditou li. Sink fwa namaz, enn osi li pa fer. Sa dimoun la, li pa mizilman, li enn kafir. Sa dimoun la, li pa mizilman, li enn kafir. So nika kase, malgre ki li pe viv ek so madam, li enn dimoun ki pe viv dan zina. So zanfan, zanfan zina. Kan li mor, li pa antere dan simitier mizilman. Ekoute bien, vedir sa mazhab la, selwi ki pa fer namaz ditou, ni Jumma, ni Fajar, Zohar, Maghrib, Esha, li enn kafir ki so nika inn kase, li pe viv dan zina, si li gagn zanfan, so zanfan, zanfan zina, e kan li mor, pena namaz zanaza lor li, e pa anter li dan simitier mizilman. Tou sa bann ahmak finn sorti la, zot kone sa? Zot napa kone sa. Me selman, lalwa la, akoz zot pa kone, savedir Allah pou dir, "To pa ti kone, be korek," non. Pa zot ki viktim la. Wi, ena dimoun li vini, li pou vini zour Qiyama, li'nn fer shirk, me selman Allah pou pardonn li parski pa ti kone, parski li ti viktim. Par kont, sa bann la, zot pa pou viktim, zot, parski zot bann ahmak. Parski zot ti deklar kone kan zot pa kone. Me kouma zot pou kapav vinn viktim devan Allah? Allah pou dir, be kouma to pa kone? Enn dimoun ki, li, linn anbras Islam, zame linn kone, personn pa'nn montre li ki namaz inportan e li grav kit namaz. Allah pou dir li, kifer to pa'nn fer namaz? Li pou dir Allah, mo pa ti kone, se pa sa kantite la inportan, parski personn pa'nn dir mwa. Parski Allah pou kone li. Eski li ti kapav aprann? Be li ti dan enn pei kot pa ti ena mem mizilman. Li pa'nn kone. Personn pa'nn montre li, personn pa'nn ansegn li. Eski Allah pou pini li? Zame Allah pa pou pini li. وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. Allah dir, mo pa pou pini tank mo pa anvway enn avertiser. Tank ou pa'nn konn enn kiksoz, lalwa pa aplik lor ou. Li sape li. Me par kont, bann ahmak, ki zot, kan zot pou vinn devan Allah, Allah pou dir, be kifer to pa ti kone? Eski personn pa'nn montre twa? Lerla li pou bizin dir, non, mo ti tro kone akoz mo'nn sorti. Me li pa pou sape devan Allah subhanahu wa ta'ala. Sa ki fer pitie. Sannla la ki fer pitie. Kot dimoun krwar ki ou pe swaf zot asize. Ou ena enn traka ou. Ou ena enn traka ki sa bann ahmak la konpran omwin lalwa la. Si enn dimoun linn konpran lalwa la, linn asize, linn ekoute, apre li pa anvi fer swalat, so problem ar li. Me ou pe koze, ou anvi li tande, me li pa interese, li tro kone, linn ale li. Sa ki sagrinan. Alor donk, ki lopinion ki pli for? Nou pa kone nou ki lopinion pli for. Nou pa kone eski lopinion Imam Ahmad ki vre, ki pli otantik, oubien lopinion Imam Abu Hanifa, kot nou pou al konn sa nou? Sa se zis interpretasion sa. Nou ena bann text ki sakenn inn interprete, selwi ki pli konn sa realite la, se Allah. Kan nou pou konn larealite, eski Imam Ahmad ti ena rezon, oubien Imam Shafi'i ti ena rezon, nou, nou pe baz lor nou konviksion. Sa ki'nn konvink avek sa lopinion la, li met li an pratik, sa ki'nn konvink avek sa lopinion la, li met li an pratik. Me zour Qiyama ki nou pou al konn larealite. Me lakestion ki se poz, si vreman lopinion Imam Ahmad, limem ki, vedir ki otantik, demin, kan ou pou vinn devan Allah, ou pa trouv ou avek mizilman, ou trouv ou avek bann ki ena do ros. Me pou tro tar lerla. Parski pou ena dimoun, Allah subhanahu wa ta'ala, so nom kapav Muhammad, so nom kapav Muhammad, li kapav finn res akote masjid, li kapav finn fer sirkonsizion, li kapav inn antere dan simitier mizilman, me kan li leve zour Qiyama, li parmi kafir. Kan li pou kestione, be kifer zot met mwa parmi kafir? Be to pa ti pe fer namaz. Lerla ki ariv ou lerla? Tousala, dimoun bizin konpran gravite kit swalat. Gravite kit swalat. Ena de ankor rezon. Premie rezon ki fer dimoun pe kontign kit swalat, parski nimero 1, zot bann ahmak. Zot krwar zot kone, me selman zot napa konn nanye. Ena de lot rezon ankor ki Shaytan finn anbet dimoun, zot pa fer swalat. Ena boukou bann ti lespri ki zot leker malad, zot per pou vinn relizie. Parski Shaytan servi bann demon parmi insan, kouma ou enn zenn ou, ou enn zenn garson, enn zenn adolesan. E normalman, enn adolesan, nou tou ti zenn, savedir nou, nou ena enn stil lavi, nou sort par isi, nou fer sime traver, nou fer par isi, nou fer par laba, parmi bann zenn, galoup par isi, galoup par laba, fer tou bann zafer ilegal. Me selman kan ou koumans met serye, ou les ou ti labarb koumans pouse, ou kamarad ki ti pe dir ou? E to vinn miadi, to vinn imam. Savedir ou dan sa ler la, ou anbarase la. Parski bann la inn arete apel ou, sipa Ibrahim, sipa Suleyman, bann la apel, "E imam, e miadi." Savedir, zot dekouraz ou pou pratik namaz. Savedir, ena boukou bann dimoun, zot les zot inflianse par sa bann kalite parol. Ke se swa ou enn zenn dan ou group zenes, tou bann dimoun ki pa fer namaz, ou ou'nn al trouv linportans pou koumans fer namaz, me selman zot dekouraz ou. Ou sibir sa presion la, ou osi ou aret fer namaz. Oubien dan ou travay, tifi la inn koumans met hijab. Depi li koumans met hijab, li gagn arselman dan so travay. Li bizin tir hijab. Profeser la, depi li koumans gard labarb, dimoun dir li rasis, kominalis. Li koumans tir so labarb. Depi li koumans fer swalat, li demann enn ler pou li fer swalat. Dimoun, so patron koumans fer presion lor li, koumans penaliz li dan sertenn kiksoz. Ena tini, ena bann ser ki tini, ena bann frer ki manz ar li, ena zot pa kapav, zot re-retourn seytann kouma zot ti ete avan. Savedir, deziem rezon ki fer dimoun deles swalat, se ke so lantouraz servi par seytann pou, vedir, fer li pa fer swalat. Parski seytann so travay, li pa selman fer dimoun ador ros, non. Allah subhanahu wa ta'ala dir dan Koran, "إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء." Seytann, li oule met laenn e lennmite ant zot, في الخمر والميسر, atraver jeu de hasard e lalkol, ويصدكم, e seytann so travay, tir ou depi عن ذكر الله, depi zik, depi panse Allah, وعن الصلاة. Pou tir ou, pou anpes ou fer swalat, pou fer ou aret fer swalat. Me seytann, li invizib, ki li fer? Li servi so larme. Li servi bann dimoun pou vinn dekouraz ou. Savedir, ena enn bon parti bann dimoun ki li konsian ki bizin fer swalat, me presion dan so travay, presion dan so group ki li frekante, e mem dan so fami. Zordi nou'nn ariv enn nivo parey. Dan ou fami mousalmann, kouma ou koumans trap din, zot koumans fer mokri avek ou. Zot koumans eksit ou, provok ou pou lager. Zot koumans met ou dan bann sitiasion, swa ou kas relasion avek zot, swa ou pe bizin, madam pe manz ou lavi par deryer, be ou bizin re-retourn parey, ou re-dilute, kouma ou dir, ou re, vedir, integre, ou re-vinn parey pou ki ou pa sibir sa bann inzistis la. Sa se enn problem ki grav. Trwaziem rezon ki seytann servi pou fer dimoun pa fer swalat, seytann li met enn anbelisman, li donn ou enn, li fer ou, li met enn lozik satanik dan ou latet. Boukou dimoun, li dan zina. Boukou bann zenn dan zina. Ena dan gambling, ena dan ladrog. Zot lavi pa bon. Alor, ki seytann met dan zot latet? E dimoun kouma twa pa gagn drwa fer swalat, twa. Dimoun kouma twa pou vinn sal lakaz Allah ek to lipie. To pa enn dimoun ki sipoze vinn masjid, twa to enn pouritir. Limem li dir dan so lespri, seytann soufle sa dan so zorey. الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. Seytann, li met sa dan ou zorey, e to enn malprop twa. Ou dir, "Bay, kifer ou pa fer swalat? Mwa, mo enn jahannami, mwa. Mo pou al dan lanfer, mwa. Parski mo lavi malprop." Savedir ki zot pans alanver. Olie ki zot dir, "Non, mo fer bismillah, mo fer swalat, petet sa pou fer enn sanzman dan mo lavi." Me zot dir, "Non, non, be mwa, mo enn harami, mo enn pouritir, mo pou fini al dan jahannam, mwa. Mwa, mo fini, mo enn perdan, mwa." Savedir, seytann servi zot move lavi pou dekouraz zot pou fer swalat. Me si zot ti ekout Allah, zot fer lekontrer. Enn dimoun ki dan zina, trouve ki lironi ladan kot ou fer ou ner monte. Normalman isi la, personn pa dan zina. Koze la pou kisannla, avek bann ki sorti la? Oh, dan gambling. Laplipar ki sorti ki dan gambling, ki dan zina, ki dan ladrog. Si zot ti konpran sa, zot ti kapav sorti dan sa piez ki seytann finn mete la, ki zot, okontrer, lit ar sa atraver swalat. Sa zina la, pena nanye pou tir twa ladan eksepte swalat. Sa gambling la, pena personn kapav tir twa dan gambling eksepte swalat. Ninport ki lavi malprop, se swalat, parski Allah ki'nn dir sa. Seytann pe dir twa, non, to enn pouritir, pa al mank respe masjid, res andeor. Par kont, Allah dir, pouritir, vinn dan masjid pou to vinn prop. إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. Swalat, li fer lefe lor pese. Kan enn dimoun ki dan malprop, li koumans fer swalat, swalat la, li dominn sa pese la. Ziska enn sertenn moman, apre enn sertenn lepok, li retourn normal, li pirifie. Swalat, li pirifie bann dezobeisans ki ena dan, fodre ou sinser dan swalat. Fodre ou regilie dan swalat, sa swalat la, so lefe sitan for, li tir sa bann malpropte ki finn asiz dan ou lekor. Alor, vwala trwa rezon ki fer dimoun ziska zordi, mem dan Ramadan, zot napa fer swalat pou sa trwa rezon prinsipal. Me le problem, se ke zour Qiyama, nou pa le al gagn sa sirpriz ki gravite swalat, li kapav amenn nou dan lanfer pou toultan. Alor donk, fer, vedir, pas sa mesaz la a bann frer, a ou madam, ou bann zanfan, ou fami, ou mama, ou papa, ou vwazin, ou vwazinn, konsernan linportans swalat. Linportans swalat. Enn gran dimoun dan Moris, toultan li dir enn dialog, vedir kan ou koz bann dimoun ki pe dir, "Non, mwa ninport mwa." Me li, Shaytan ki rod fer zot krwar, savedir kan ou dir li, li dan zina, li dan gambling, li dan malprop. Shaytan inn dir li, "Non, to pa sipoze vinn masjid, to pou mank respe masjid." Ki to bizin fer? Shaytan met dan so latet, les twa vinn prop, lerla to koumans fer swalat. Shaytan, vedir, li fer delaying tactics avek ou. Allah subhanahu wa ta'ala apel li al-gharur, selwi ki anbet dimoun. Selwi ki, vedir, anbelir, li anbet ou, li fer ou, vedir, li fer ou, li fil ou ki ou pa gagn letan repantir. Get Shaytan ki fer avek nou. Bann dimoun ki dan sa bann sitiasion la, Shaytan dir li, "To enn malprop twa, kifer to vinn sal lakaz Allah? To pa merit, to pa dign pou vinn devan Allah twa." Kan to dign pou vinn devan Allah, pli tar kan to'nn sanze, lerla to vini. Me sanze la, Shaytan pa pou les li mem sanze. Shaytan mem ki dir li sa, kan to sanze. Me kan li pou sanze, Shaytan pa pou les li sanze. Se pou sa ki enn gran dimoun dan lil Moris, finn fini mor, Allah fer raham lor li, li dir, nou bizin dir sa bann dimoun la, non, li pa enn, mem si to pe fer zina, mem si to dan gambling, vinn swalat. Vinn swalat, mem si to pe fer malprop. Omwin demin, si to'nn mor, si enn dimoun inn mor, li pe fer zina, li dan gambling, li dan ladrog, me selman li pe fer swalat, li pli meyer ki enn dimoun li dan ladrog, li dan gambling, li dan zina e li pa fer swalat. Kan de dimoun pou debout devan Allah zour Qiyama, enn, toulede inn fer zina, toulede inn zwe jeu de hasard, toulede inn droge, toulede ninport. Me selman enn inn fer sink fwa swalat, malgre so ninport, enn pa'nn fer swalat. Me sannla li pou sape. Sannla li pou sape. O minimem, si vremem li bizin al dan lanfer, li pou al dan Jannat. Apre, e fouti osi, li kapav pa al dan lanfer. Allah subhanahu wa ta'ala kapav pran li, met li dan Jannat direk. Me sa lot la, ki so halat li? Savedir, fer atansion konsernan sa aksion ki paret banal, me so konsekans, li telman danzere pou nou lor dounia e dan axirat. Donk, nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala fer bann mizilman konpran ki lanplas, vedir perdi letan, lanplas fer bann kiksoz initil, lanplas diskite andeor, lanplas ou dan tou aktivite ou ladan, eksepte aktivite swalat, dan tou aktivite mizilman ete, dan bon pa bon tou. Me selman dan swalat, li pena letan, li ena letan pou tou kiksoz. Pou swalat, li pena letan. Tou kiksoz li trouv fasil. Kan ou trouv li anvi megri. Get insan. Ale, apre ou dir mwa kifer Allah bizin pa pini nou. Pou li megri, li aksepte al mont siyo. Li manz so zenou, li bizin, li fini so lezo, li aksepte, pa enn problem. Kifer? Parski rob la pa pe rantre lor li. Li aksepte fer enn sakrifis parey. Zis pou li lev lor so lili, pou li zis fer wazou ek delo so, li fer de rakat ki kout li zis 5 minit, li pa gagn letan. Me ou pa bizin rant dan lanfer vremem. Ale, explik mwa enn kou sa lozik la, la. Li pou leve fajar 5 er dimatin, dan sa freser, li pou mont Sinyo, ziska konbien kilomet li mont lao, li pou desann. Ena pe galoup la desant tou. Taler la, li pou bizin al sanz bwat zenou tou la. Li aksepte fer sa pou li bes 5 kilo pou li kapav met rob pou dimoun get li. Sa li kapav. Sa kalite sakrifis la li kapav, parski sa li anvi. Me swalat, kouma nou dir, 5 minit pou li, vedir, priv li de 5 minit so somey pou li kapav redormi ankor, li pa pou fer. Akoz sa ki Allah subhanahu wa ta'ala ankoler kan nou fer ipokrizi vizavi Allah subhanahu wa ta'ala. Nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou lakonpreansion, gid nou. Allah finn donn nou loportinite pou fer salat, nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala. Me sa koler la, se pa koler par move sa. Se plito enn sagrin sa. Sa, se plito enn sagrin, kouma dir, fer pitie. Kan ou trouv enn dimoun, li ale, li pa konn nanye e li pa pou fer salat parski li pa'nn kone. Fer pitie akoz sa, sa koler la, sa se koler iman sa. Nou kontan lakoz Allah, nou ankoler lakoz Allah subhanahu wa ta'ala. Fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala fer fasil. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.